Ile nei tai a fou ia e whaatalofa ma whawhelo iatu i le suafa manu malolo tātou li whaolo Yesu Keriso. Whaatalo whatu le sua i sunga i whawhengainga ma o lātou whatua. Ia le lolofo le tātou atunu i tupu ma tamale i whatua ma tausi. Ia malosi o le tātou atunu. Ia i lātou uma ma whai na maua le awa noa i le nei fo i tai ao e sila ma mai mo mai fo i tātou pokalame. Tātou te vivi i ama whai ao tātou nganga i le tua o ia tai mai lo tau soifua. Ia masomato ola o fai fo ona tanto o lia le nei so fo wa ia fa nua tanto i fa nunga le lei mai to fanga fo i ma malo longa sa fenga ia mal pon po ia le tato wala fai mai le nei tai ao ia tonu fo i le nganga o le na ua a ta pena fo i sau malu tai ao e tausi ai fo i lo soifua le tino tonu le na ua e su mai fo i ma mali mai lunga o le laulau ia o ta pena ina le tina mal fa nau ia po tama fo i mal fa nau ia le tau maftanga a wale nei tai ao. Tau maftanga e wha maru si ai o tātou tino. A le tātou porkalame le nei o whai ngoina o le malu tai ao wha le nganga. Malu tai ao wha le nganga. Ia e mori e toi foi ia se vai malu foi wha le nganga ia te oe. Ia te tonu foi lale manatu. Ia e ia se isi malosi wha le nganga mai le upu, nai lo le upu o le atua. O le upo le tua e whawhanga ai o tātou nganga tāpena pena mo le tua malon whina ngalu. Ia mese fo e tiute ma whaiva ma walawina. Ia peo na walawina ai tātou. Ia ai le i whaiala le tātou porkalame le nei tai ao. Ia o le a tātou o atu mua lava isa tātou te talo. Ia ona tātou whai me whaasol solo i lea peo na ili tātou ma tā upu. Ia o tāpena ina fo le nei tai ao le a tātou te talo. Moini. Matou whaftaia la o fio lo matou o tua, he tua le tama le alo ma le nganga pa ia, o matou o lia manuia le neia so fou, le ngata wa e whanua i matou i whanunga le lei e ala i lau whamalolonga, wa e whanua fo i matou i whanunga le lei le i ala i lau i au whamanuianga e ala i malosi o matou tino. A siri lama wa e whangu i matou i le ola fou wa e au maia. Ia o matou wola ai le nei tai ao ma manui ai matou o le viinga ai fa fo i la o fio o matou tama siri lava lo lofa e la ia se isi lofa na o la o fio a o le tua matou te mo ia le ola le nei tai fo o matou tama o tapena ina i matou nei ma fa nau e mo moli le ia se savali fa le nganga mai la o fio e la ia se isi me mo ia i lo matou to manga na o e ano matou tua a vela upu fola po ni pe senga o tapena ina le nei tai ao ia mo moli atu ai le ia se vai malu i lau whanau a o whalangalongo fo i le ngata i lea o le whatino ino tofi matiute o vala au o whapea na vala inai matou te talo i lau o fio ia whalaulau ina lau o fio lunga o peau ngalu le ea a wale ala wa ina o lau fina ngalo ia alu male mana lau upu ia ina o matou loto le ia matou te au nai pea i lau o fio yaso te toi o lo matou ola tu mau mai lau o fio e ala i luangana pa i lunga ia te matou nei maso malava e o le whapavau e whapavau amene ia ia le tua ia leo e sila mai ia ua fou ia le au kuka ia pole au ngā sese o le nei tai ao i le malu wha le nganga ia o leo ia lo fo tangata o vaionga fono mawhiti ia mai se fo isi au whanau nei ia turumeni mawhiti ia o le ta kitara ia ma se fo ia se o talile ia manai mawhiti ia o matou nei ia o le awhapea o na tāpena ina le tanto malu wha le nganga malu tai au wha le nganga mo oi le nei tai au ke roi o le manai ai o le usu atu i le umkuka ai lau mata fia le umkuka o le ale manai a manongi le lei o tau maftanga ai a whaia ai atu e pe wha le fitau i fo linga o le umkuka ia e foi la tonunga ia le se fia tali sansua ia ai tonu le nei tai au ia e ala va ese foi o la ala ese foi tu langa o memori tu ngole savali le nei tai au pe ona ia foi inicio tai au o ma vai atu ia leo lo tau veina le sunga ia lale na fotoa ia le nei foi vai ngal por kalame ma se foi le sunga ia Joshua ia ai taruai ona o ia foi nei tu ngia o le nei tai au ia leo mo fai ona tu ina mai ia o te tau veina ia le tato pokame le nei o le malu tai au fa le nganga
ole tulanga la ole whengal tātou pokalame le neitai au. Ia ole a sui foi lau whaafonga. Ole a watu ana ia tātou pespesenga ma momoli atu whea. Ole whawhetai fo i le atua. Ona ua tāpe na ina fo i le neitai au. Ua mata ua wanoa mai ma siau whana. Man mata ua foi pese. Ia o le whawhetai le i le atua. Ia ona leo whetau i le neitai au ma le tuwanga le whana. Ia ave alvi inga i le atua. Ai ole a matu tau mawhai atu. Ole ole a tatala le tātou mawhtanga fo le neitai au. I se pese tātou te mua i momoli ele vi inga i le atua. Whala e le atua i lona vi inga. Whala e le atua i lona vi inga. Ia ole ausi me leo whaafonga. Ia ole a mata atu le tātou pokalame. I se pese le nei ua whai ngoina. La i oe i le mangala. Praise the Lord. Ia le tua, le aia se tusa moe. Vi ia oe lo le lei. Ia ole matau po fitfilia le ua whaulu talaina le savali o le neitai au. O le alofa whaasoa o le atua. O le alofa whaasoa o le atua. Ia e le manatu tele ma ese vaenga o whapeo na whaasoa mai ai le anga le lei o le atua ia te tātou i le aso, ma le aso. Whaasoa mai le atua ia na whamanianga i tonu o tātou ainga. Whaasoa mai le atua i na whamalolonga i tonu o tātou ainga. Whaasoa mai le atua i manuia ese, i le tino manuia whaale ngana. E whelanu na nuai le ese o le lofa o le atua. O loo whaasoa mai mo i tātou. Sili ali whaasoa
o tātou ai nei, o le whaasoa le atua e ala I lana whaoltanga. Leo o tātou ai nei ma tātou sae mao malu. Ona o le whaoltanga le atua. O tātou maua tau tonga, fia mo oli tātou, ona o le matanga o fia o le whaoltanga o tāpena ina le atua mo I tātou. O le tātou tusi whaitau o le tusi masani. O lo o mai eise wha malosi mo I tātou, le Ioane tolu alona whai upo sifuru le ono. O lo mai o iloa uma I tātou, ua ua whape lava o nā lofa mai o le atua I le lalulangi. Wa ia o mai ai lo nā tali I to tasi, ina ia le whano se tasi e whatua tua I ate ia. A ia maua e ia le ola e whapapau. I ia le atua. A e tanga I le lei tonu o le tātou mau lea e ui o se mau o taulotoina o se mau masani. Ai o lo momoli mai ai wa o tau mafai e vai le mau lea I ni savali ese. E tātou te mafau fau iai le loto le mawalunga o le lofa o le tua mo tātou. Le vaenga mua o lo iai se ia upu whapea. A wā ua whapea lava o nā lofa mai o le tua le lalang. E leo whapea mai a me ua lofa mai le tua I le au kerusiano. O le lofa leo le tua, o le mua I ngā luenga lea na tāpena ina I le tua le whaotanga. Wa ia au mai ai lo nā tali I totas, ina ia le whano, se tasi o e whatotua ia te ia. Hallelujah. A tangaila iai le lofa o le tua e pe o nā, au maila le vaenga mua. Wha mawhaina I le vaenga lea o le lofa o le tua. Le Roma valu, tosu mal valu ma tosu mal iva, o lo iai ni upu whapea, a wawa o mautinoa, e le mawhai le oti, po o le ola, po o angelu, po o lii, po e malolosi, po o mea inei una po o mea atali, tosu mal iva, po o le mawalunga, po o le loloto, po o se tasi mea na whaia, e le mawhaia e ia mea, ona whaatea ese ina mai I tātou, I le lofa o le atua. O loo ia ke riso Yesu lo tātou. Hallelujah. O le loloto le nao le lofa o le tua, o le mawalunga le nao le lofa o le tua, pe un tātou pe pese I fo'i, pese la o ngā sā le lofa o le tua e o fofongia. E le mawhai o na e pi le mawalunga, e le mawhai o na mauruina, e le mawalalo, e le mawhai o na opoina, e le lautele. O le lofa le nao le tua, pe un ofai atu le amatanga, le wa tai ma yailo soifua I le nei tai au. O le lofa le nao le atua, le ua fili ai tātou e avea o ana me whai ngānwe. O le lofa le nao le atua, ua whamanuia ai le atua I titono o tātou aina. E le mawhaila e se tasi, o na toi ave se ina I tātou mai le lofa o le atua. Ai tasi ale ki o le lofa lea. Tasi ale ki I tātou te whaia, o le whatua tua I ate. Hallelujah. Praise the Lord. Ia pe o faso soina le nao le tātou sāwak. O le vaenga mua. O le alofa o le atua. A tātou wone I tō malaulau le anonoa I o le alofa o le atua I tono tātou ainga. E le mawhai o na uma o na lau le aso le nei. Hallelujah. E le mawhai o na uma o na lau le alofa o le atua. Le alofa le nao le atua wa ala whai mai ai mātango fie lau tau mawhtanga o le tai ao. Wa ia foa I me ai tono tātou ainga. Hallelujah. Le aia la se isi atua. Na ia tāpena ina mea ai moe ma. Hallelujah. Wa nā o le atua. Wa nā o ia lava. O ia I lea o lo o ia tāpena ina. Le tausinga I lo tino. Ia maua I pe oe wha malolonga. Le tausinga fo I tono o lo u tino. Maua I fo I mātou man whanau. Tonu fo I mātou ainga le fia male o le on. Glory to God. Hallelujah. Le aia la se isi atua. Na o le atua, o ia o le lofa muti vale. Fai mai o le atua e tele ngese lona tosa. Ai tele vave lona lofa. Hallelujah. La tato atu le isi pese lona lua. E I whao ngāla o fai pese. Ma tau te whawhia ia te oi. O fai lau tali ngā sua. Maenga mo mua le nao le tato sa vali le neitai ao. O le lofa o le atua. Lea na ia au mai eilo nalo I tō tasi. Ina ia aua nei whano se tasi. Ona matou pese le se pese va pea wa na oe lava
e o le viinga. Only you and you alone deserves the glory. Ya, usimaya la fafonga. Deserves the glory. Only you and you alone deserves the glory. Nobody else deserves the glory. Only you alone. Only you and you alone deserves the glory. What now, what now, what now, lava, eu living. What now, what now, lava, eu living. You and you alone deserves the glory. Only you and you alone deserves the glory. Nobody else deserves the glory. Only you alone. Only you and you alone deserves the glory. What now, what now, what now, lava, the only living God. What now, lava, the only living God. To somehow, hallelujah. Le lo foletu. Ole ala statu metu. Ole ala statu talia tu talia ile lo foletu. Tato fa pe atu pe ona ile pese tato pese ai fo ile ne tao. Wana oe ile ya seisi tua. Wana oe lava. E o ya te oe le vini. Pa wana na ole tato wa nga e tau ya ile lo foletu. E tau ya I fa manu ya nga le tua e tono lo wa nga. E tau ya ile fa malo lo nga le tua ya te oe. Ole a ole vivi. Ole fa fo ile tua ole tau langa ole vini. Praise the Lord. Fa mele vai nga lo na lua ole tato savali man tato mta upu fo ile ne tao. Fa mai waia au mai lona tali ye totas. Waia au mai lona tali ye totas. Ole vaenga le o fa mafaina I ole lofa fatino.
o le lofa fatino na lo e mata i le ana i mai o le tua e whamanuia to tono lo ainga. Aia tanga i le lei lunga o sa tau. E le i manu le tua i lo na halo pele to atas. E le i manu le tua i le soifua o lo na halo to atas. O Yesu Kiriso. Aia ua i ofo ina mai. E la mea i e tongiola i taua. O lona winga. E le whapea na ona whapea mai o le tua o te lofa ia te oe, o te lofa ia te oe, o te lofa ia te oe. Aina whaatino ale rofa o le tua. Anga sala le tangata mai le amatanga. To i lalo ai le tangata, walu ese ai le tangata mai le mabalu. Na wha lupe ai le tua, ma ave iai la na wha momua. O ia o le tangata o le pale li o ana ngā gwenga. O le anga sala le o le tangata na tonga tonu ai le fina ngalo le tua. O le a awina mailo na halo e to tasi. Sau i maliu. E maliu e wha malingi ina lona totu. E la vea i matongi o lai tato. O le na whaatino. Sa whaatino le lofa o le tua. O le lofa whaatino. Te loi. E tele taimi tato te fia alo lofa a bangalea. Mo le mawhai na whaatino. Ona ua le lava le. Me tango lima nhai. E whapenale, o le mena o ina i loa ai, e ngata le lofa o tangata. O le mawhai o na tātou tango lima i mea e. O na whaatino i mea tātou tango lima i ai. O le lofa i o le tua, na whaatino a le lofa o le tua. Praise the Lord. Tanga i le lei le whaatino ina o le lofa o le tua. Ia e te le lopo le te whaafonga mai. O le nā ua, le ropo te tai aole nei e atoa iei se isi o tausanga e whapopo yaso lo soifua. O le alofa le nā o le atua. E leo se malosi o sesi na tai mai ai lo soifua i nei tausanga e tele wa iaulia. Hallelujah. Ia o mantua e fo ina o iei le sa vali le nei tai aole as whanau o si o fine. Si o granddaughter ia avia. Ansen mafiti. Ia. Mana tua fo le nei tai o nei ato elo na tolu tausanga. Whaafitai i le atua. I nei tausanga e tele fo ua. Mai se fo lana whaamalolonga si yo granddaughter leo avia. Ia ana te whaafonga mai. Te tono o nai fo i whaamanatuina so waso soifua. O le ata le na o le alofa o le atua ia te oe. O le ata o le alofa o le atua sa ia tausi ma leo leo pui pui. La mbea ia te oe so se mea. Ti ngā le tino, mai o le tino. Whaisa e ngā se ngase le wa iei whaamalolonga ia te oe. Aisa, ua whaatino mai le tua lan whaamalolonga. E ano noai. Lunga o te tonu o le whale i lana foa i mea ai, vai e inu, tato te leo mātiba. Aisa, langa o loo sapalaia e le tua lana foa i le aso ma le aso. E tausi ai lo soifua ma lo wola. Tele mea ai te tonu o tato ainga. Mo ia wha ofu ina i tātou. Wha sewa ina i tātou. Hallelujah. Le tio fo ia wha mai le. Mata yo ono rosu malima. Oro yei upu whapea. Aua ne yo tau popole yo tau wola. I mea tau te ai ma mea tau te inuai. Po o tau tino i mea tau te ofu ai. Rosu male ono yo tau vava ai manu felelei. La tau te lelu lu seito pe sele, pe whaaputu whare seito. Ai whangaina i la tau e lo tātou, e lo o tau ta mā o i le langi. E le siri e lo o tau le lei lo la tau. Ma fau i lau talo le vau, le whau luosu man valu. Pe whape whea o na tupu. La tau te le ngā lue, la tau te le milo fo. Hallelujah. Nai ta whao ale manu lele, a wa tāpena i le tuana mea ai. Na ona tupu e o le tatupu le lau talo te ia le wa vai atu le man ia i lo na ola mai. Ai tanga i le lei i mo meo o vaenga o le lau talo. Ia le isi fusi. O le isi fusi tua pe tango e tipi le pongai o le lau talo. Man ia ia.
Alfisili, ele o fusi sesi ele tele wa ya tota ai be sisi lo tota. Le ai o la ya ta pena ele tu lo na ola. E ola e ai le lo tota lo. Wa umale le pe ya ona. Fai mai ta tu fai tau. Fai mai ta tu tele nga du. La tu tele nga du, la tu tele milo fo. Hallelujah. Ta mai le tu lo soifua isa. O le lo fa tino le na le tu ya te oi. Ta pena ina me tatu te ayai o me tatu te off-white. Glory to God. O maua fale tatu te no off-white. Aisa, o le lofa fatino le nao le atua. Le la watu le se tatu pese. Fa pena le molingo le tatu savat. Le ngot pese. O risi fo ile fe au. Fe au e eseles. Ese le ola. Ese le mata lia yo tatu loto. Ya, tatu fa longo yu po pese. Nga lo mo mori me fo inisi o savali mo tatu. Lo yele al pese leo la matou swina. There's a roof up above me. Ya e mole toi fo ya lo faanga o le tatu programe le nei tula. Ya o ai lava nisi o lo famna twina o tu waso soifua. Le ngata ile soifua le tino le nei. Ya mese fo yo le o lo soifua fale nganga wa le sifo ile waso soifua. O le aso soifua na tabna na e whapea nei Yesu we tu inatua o te talia ina o ia vea mali I mau whao. Ia o le sila nā ua so soifua o le aso soifua whale nganga. Ia po o lo e whafonga mai fo ia o sa iai o wa whamana tuina fo isa anniversary tono le ainga. Ia po o se aso sa tu whatasia ai o lua le tamama tina. Ia nā wai wav ai wa soifua manuia le whanau. Aisia. Ona wa fatino le alofa o le tu e tono ro wainga. Ya, smela fa fonga. There's a roof up above me and a good place to sleep. There's food on the table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessing on me. There's a roof up above me and a good place to sleep. There's food on the table and shoes on my feet. You gave me a love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Aufitia uneleli, wayaile mea ote, wayaile. Omea aiwe foime, mase eva ese ae. Ono alofa ua e amai, o se ainga o te fia fia. Yesu e wa whawheta, Mamaruiana wa e amai. Waufitia nei leli, wai aile mea o te moe ai. O mea ai we foi mai, ma se e mai e se e ai. O no alofa wa e amai, o se ainga o te fia fia. Yesu e wa whawheta, Mamaruiana wa e amai. There's a roof above me and a good place to sleep. There's food on
shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Hallelujah. Ole lofa fatino le tua. Ia vi ia le. Tato taimi le nei tau ia le o toi se fu 5 minuti ia na ta leo le tu se fu. Ia le tua o tato ia le tato pokalame le nei o le maluta ia o fale nganga. Moli atu ia te oe. I lo fina ngalo ia se upu fala e au tali tonu fo le manatu. Na te fa fo mai. Ia a o lo fa pea o na maua oe ni fa nono anga. Ona o le wala au pa ia le atua i te tono lo wa inga. Ia mai se fo i po sa wo po hinisi wa o ia i le wala au pa ia le atua. Ia e moli atu fa mafana fananga le tato porkalame mo oe. Ia i le mafana fana o le atua. Pau ale o le tangata o lo fa pea ona tala noma ia Yesu ia na upu fala e au fo nei. Fai mai amu ia o e fanonoa. A wai fa ma fana fana ina i lato. Me ia le tua, yanga le atu le tua, ia fa ma fana ia te. Oe, maisi foi, toi fa manui atu tato pokalame. Ia te utou o fa pea ona fa mnatuina o to waso soifua le nei tai au. Ia maisi foi se aso soifua fa le tino, po le aso soifua fa le ngana. Ia i langa le leo le tua. Fai foi o lua na o tu fa tasia, ma le tamama le tina, ia o fa manatuina le nei tai au, le fia o tausanga talu o na tu fa tasia o lua le tua. Ia fa manuia atu le tua i le lua ai. Ia vi ele tato fa solo atu le isi vaenga o le tato porkalame. Ia te tonu la foi le taufi. Ia o lo fa pela o na manuia le fea ngai o le tato o turu. Ia i fuafuanga foi matiu te pe ona ele nei tai au fa tal fatu ia te utu uma o lo fa pe ona fa fonga mai foi lunga o penga ta fai langi. Ia fa felo yatu ia te oi fa fitai le fa no ino ro taimi. Ia te fa fonga mai foi le tato pokalame le nei tai au o le maluta au fa le nganga. Pe ona mon moliatu i lunga o le tato ala leo le nei po le tato ala ata o le Global Kingdom Television channel. Ia pe o le vaenga na o lo fa pe ona e sila mai le nei foi tai au. Ile leisi vaenga o le tato savali. Ile vaenga lo na tolu. O lo iei ni se upu fa pe tonu le tato mau. Ina ia le fano se tasi e fatu tua ia te ia. Ina ia le fano se tasi e fatu tua ia te ia. O le vaenga le fa mafa i la uia fai tau iai. O le alofa fa mangalo o le atua. Pea ona iei le tatou tala o lo fa autu, iei le tatou savali le nei tai au. O le alofa fa soa o le atua. O le isi le vaenga o le fa soa le atua. O lana fa mangalonga. O le alofa fa mangalo le atua. Le anga tatou o mai le nei vai tau ma le soifanga o lo tatou iai. O le memon. Na paule o le mea sili o na whainga tā ia te tatou. O le fa mangalo atu iei o lo itamai. Hallelujah. E leo se mea whaingo fie ona e alu e te whamangalo atu i tangata. O le fo i sahanga le anga ia te oe. Po le ase mea o lo whai pea ma whawhatu ulu ia te oe le aso ma le aso. O lo e tau ave ina i pele ti ngai lo mawhawhau ona o se mea sa whai e tangata le nā ia te oe. Matua i whainga tā ona e alu e whamangalo. E leo se mea whaingo fie. Ai mawhaia am tatou tāpua i le tua. E le whapea o le avea o tatou wita ma tatou le whamangalo atu. Ma mea o le apoloka i le tatou tāpua i le tua. Tatou tāpua i le tua e pangale. E le o mawhaia o tatou whatinoina. Le alofa le pe ona iai le alofa le o tatou o iai. O le alofa whamangalo. Hallelujah. Nā lo tu sia le momu ane mtau poe whāno na whau poe lusfuru. Pe a whai e whape mai se tasi. O te alofa i le atua. Ai ita i lona usu.
o le pepelo lava lea. O le pepelo lava ia. Aua, o le lea lofa ilo na uso, ua vaai atu iai. Pe mawhai whapewhea o na lofa o ia i le atua, ua ia le vaai atu iai. Hallelujah. O le na whai atu ai, ele o se mea whai ngofia na tātou o wha mangalo. Ai le whapea e tā whia, ele tātou tā pua i le atua. Tātou te au ona i le atua as normal. Hallelujah. E wha maru rua to foi pē sila mau whaisifia moi o matou. Langa e le masani tamaiti sa whai ma. I le umi le o tātou ia. Ia wha maru rua to e o ni yamana ia. Amana ia rupo le atua pēna inde tau. Nai, on sa i o ke fia moi o le whai tātou pokalang. Hallelujah. Praise the Lord. E wha pē nganga le au kuka. E kei no o le au kuka whale whaltino. Ia teime fai vai kwa ko kule moe ai lungo mele fai kuka ia fa pena fo ia le kuka fale nganga pe na tatu maluta ya ori ni tau e fa teime te vai me o pe o fia mo moe tu le kuka fale nganga ia o te amana ia polar kuka le vatu vi ia le hallelujah e fa pe fe ona fai mai tatu te lo fai le tua ai tatu vita ile tatu usu Famangalo tu iai. Hallelujah. Mana ia fo ia le te na inga lo fa ia Yesu ba awa o to Yesu le woni ia. O le ale le lo fa yo tu oi. O le fisili le tangata fo le fa fia me tonu le sa fa ia Yesu. Oi tonu ama te tua oi. Oi ma te tua oi. Hallelujah. O hai ma te tua oi. E vatu fesili po aila te tua oi. O le tala noa le Yesu i le meta o le whamangalo. Ai au mai Yesu le tala i le Samaria. Fo i le ta o Samaria ngale le. O le fesili le tangata lea. O hai ma te tua oi. O le au wala na lai na au mai Yesu le tala lea i le Samaria ngale le. Leanga i le va o Samaria ma yutaya. Eita tele le yutaya le Samaria. Hallelujah. Eita tele le yutaya i Samaria. Le ale mele o tupu ina ua oso faia ia le yutaya lea ma manua i le ala. Ila na whai ngā malanga. Nā te sira fia le tala. O le ale au li le tala. Na 9 point e tā ua. E momoli me geli sa vali mo i tātou. O le ale mele na tupu. O le yutaya lea sa whai mo na fili le Samaria. O le yutaya lea sa le fia wha mangalo i le Samaria. O le yutaya lea sa wha sino lima i le Samaria. Hallelujah. Le ale mele o tupu i le vaenga lea. O i le na leina mo mori Yesu. Ono le tāua o le loto wha mangalo. Hallelujah. E le iwa ai le Samaria i se anga le anga o le yutaya. E le iwa ai le Samaria o hani mea le anga o le tangata tonu ale leo ke ki ngā ia. O le tangata tonu ale le ki ngā longa loko ia kia. Ai le iwa apea na whao ngā le Samaria le tūlena. Na whao ngā le Samaria le tūolona wha ngalo atu. To forgive them. Forgive our enemies. O le tūle na whao ngā le Samaria, o lona loto whamanga. E le itanga i ale atua i le loto le angasala tangata. E le itanga i le atua i le ese so o le tangata. Aina tanga i a masila sila le atua i lona lofa e whamanga lo i tangata. O ai la le matetua o il fasili na tangata fafia me otono. Ai tali e sui. Ya e lo fatu i lotu amalo loto atoa. Manatu atoa. Me umana e lau mai na. Alofa i le tua. Male fai unga le mata o le vaenga le nafe mai. Ma ia e lo fatu i le lua te toa o ia pei o e lava ia toa. Hallelujah. O ai la leo lo toa oi, o le tangata o lo ita mai.
po tangata fo yo lo o ita ya o lo e ita ya ele ngata o le ola fa mangalo o lo afifi e fo ina o le hanga le yatu o ila to o lo fa pe ona mana o mia se so so hallelujah o ila le matatua o le lo fo le tu e le fa tua o ia o le foi upule spuma le ono le tau pe tolo li yoani o le lofo le tua i le lalolangi lona winga o lo taha fai uma ya le tangata ola da faia i le tua o le lofo le tua i le lalolangi e le i fa pea na fasino a me o ai e lofa i le tua o ai e fito i tonu i ai le maliu o Yesu le ai o tato uma tangata ansala o le lofa le nao le tua fa mangalo tato o le lofa fa mangalo o le lofa fa soa o le tua o le lofa fa mangalo ai tato na le fa fonga mai le taiao se musu atu le kuka fa le nganga po le maluta yao fa le nganga ya to fa mangalo se ku ia ngai kanga ka feola e fa pena lava e tonu lava i tangata ona manatu tonu an tangata ona langona ya ai o lo ya ile tua na te toi fa mangalo ina tato ia tato manatu foi o pueplona fa la utile il tato sa va le va ngale o tato ma ele ma fai o tato fa pe mai tato cha lo fa ile tua tato tele o va ia tu ya a tato te ita lo tato so o lo tato mafuta langa o le loto fa mangalo ele apla ia a menga kan kaisi ele yo to tonu au si mango si o fale a tonu nai fale tonu de va o mle tamama tina le ainga se fa mangalo isi do makua ia pe fa mangalo sto ina pa o nga yo nga fu ia vai nga ia la tau ave nga mea tinga ma me fa la ve lo sa valinga ia ma me ole a fa wa ia to tonu fale ia por fa nau fo i se me fa le tonu ole fa nau o to tonu ale malu si o fale ile me feka ko o ma fa mangalo kanga kala o ma o i fa mangalo mo mo na i si o fa nau o le se me fa le tonu o tabaiti ia fa penale musu watu ale malu fa le nganga mo o ile ne tao ia na vatu lo tatu pese to vai fo ile nei vai ngalo tatu savali ina o to fa minuto na tale le tu la spulu no ngol malu fa le nganga pe na fa fonga ma ile nei fo i vai ngalo tao pese fa ngoina lofa yo tu a oi a o e malanga
Fatal fatu ya joe pe fa na fata e mo mai le tanto proclame nei il manu chayao ile nei fo chayao lo tato ya ile fata to ino se mata upu ma se fa soa o le fa soa fa le nganga o le fa o le atua o le fa soa le atua mo tato o le fa soa le atua mo tato ya o lo fa soa mai le atua ya wala ese ona fa manu yanga tono si tato ainga lana fa malo longa ya te oi Hallelujah. Hallelujah. Ya ole na ua e fa fonga le pese le na lo fa yo tu au yo na pese tu ai. Na pese ua loa fo i le au mat tua. Ya o tupu mai fo i le tanto fo le nei fo vai tau o to fa au. Ya ona lo o mai ni sa vali au nga ma ni sa vali tau o mo tato. Ya fa fonga mai ai. Ya finga tatele tangata ona fatino le alofa famanga. Ela na famanga lo. Ona wa alofa ya. Ai leo se me fa ngofio na fatino. E leo se me fa ngofio na fatino. Se o te fa ya tu fa ngofio nga ko fa pe ma se alofa ya se famanga lo ya. But fa ya ku nge ya ke o alu e famanga lo le fatina le inga ya. Famalo lo tu fo ya te o tina. Te si o to lua, o le ase me o whae tono e fo i to ina li ta maaftanga. Ia se o ngai o wai a ngā winga ki ni koe maasangia ia kia ua. Wha ngalo mai ia te au po le ase me o whae tono. Ia o le alofa wha ngalo le nao le atua. Praise the Lord. Ta toa tu lea i le vaenga muri o le tato sabat. Ia maua e ia le ola e whawa. Ia maua e ia le ola e whawa. O le ola e whawa vau o le tauwi
ia po ole au nanga ole tau ile au nanga tangata fa tua e mafai na lo fa mai le tua le lalolangi atoa ai o ye le ki ina e tatala ai le ola le fa va o lo ye te tonu ina ile lofa le tua wa au mai lo na tali e to tasi ina ia maliu e tongi ola le lalolangi o lo ye ina le ki o le ola e fa va o le ki la le ola e fa va ina ia le fano se tasi e fa tua ia teia o le fano le na o le malaia e leo fina ngalo le tua e o tatou i le afi. E leo fina ngalo le tua e o tatou i seoli. O le alofa le tua na ia o mai ailo na alo to tasi. Ina ia le fano se tasi o e fatua tua ia te ia. A fe mai elo fa yunga pe on tatou ia le netai au. A ia maua e ia le ola e fa. No winga. O le alofa o le tua o lo afifi o le lalo langi atoa. Le na o mai ailo na tali i to tasi. Ai a faia la au mai le lofa o le tua e tatou te le fatua tua ilo nalo. O lona winga. E le mawhaia e tatou na maua le ola e whaava. Tatou te le saufa ngā lava i ola e whaava. And no way. Tatou te oa i le ola e whaava. Pea whai tatou te le talia ina Yesu ke wiso. Ma tatou fatua tua ia te ia. Hallelujah. Awa o e talia o ia fatua tua le ona suafa na i ofo ina atu iai o le manuia. E vea ai i la tou ma whanau le atua. O e la e o le ola e whaavau. Na o e watalia Yesu Kiriso e vea mali in whaola. Hallelujah. Lona winga e lau tele ale lo le atua. For everyone. The whole world. O le lofo le atua le na tu mai mo le lalolangi atoa. A o lo iai to tonu i ngā le ki. Tātou te oa i le ola e whaavau. O le talia o Yesu Kiriso e vea mali in whaola. Hallelujah. Hallelujah. Ya ele mana ele na ku ko le ne tai ao e musu ai se o tali i po se o fine. Ia po se tasi fu ngai la ku ko ki fai ai ngai le ngika e ali. O e kadia Yesu e vea mali in whaola i lola. Se ke fai ko e fai le meta usami le na uma. E uma le tau maftanga mar koko laisa o le alme uma ko pai o le falao fa pata. Bacon male. Fua moa me uma nai lau lunga o lau. E te tau mawha nei. Ia koe umangi. Ai a whai ai anu la wona wa siasi atu i lau whale le reita ao. Wa ia talia hina Yesu Kiriso e vea mali ma whaola. Oka. Se o ke whai a koe. Pe pese angeru e awhelang. O se. E maona e o ai whaavau. Yanga o Yesu le na o ia na te whawhanga i tātou. Na te tāpena ina o lo tātou wa no whai mai Yesu. Te lainga Yesu lo na uso whai mai. Ana le ai se mena no whai uto, se manu wa o walu e sauni. O le ola e whawawau. O le tauwi o e whatua tua ia te ia. O e na talia o ia. Ma whatua tua ia te ia. Na e le ola e whawawau. Lona wingala, o tātou savalinga, e le whengofie. E le whengofie la tātou savalinga. Whai maritala Yesu le wani ifo ia, o le pupu o le message a Yesu no whai apete. Muri mai a tia. Muri mai a tia. Follow me. Whengofie ia le message. Ai le whengofie on fatima. O lo iai ni a venga ma mafalo tatou o ma tatou. Whai mai Yesu, au mai la uamo ia te, au mai la ua venga ia te, ai a vatu la uamo ia te, o la uamo i mama. O ani mea o whaingata ai ma wha whaingata la tatou savalinga. Tatou tuu i lea tua. O Yesu o ia mawailu saltonga. O Yesu o ia mawailu fia i tono o logo langa. A whaifo i whawhangata whanau se ere, ai a sisi o ka koe le yengi whangau o whangata. Ai olo au mai le atua, le whatua tua i o tātou loto. Tātou te tui nātua i le whanau. Tui nātua i a o ngā le whanau. Ia manui o lātou o langa.
Talitono fo o leva na esa I fofo. Hallelujah. Bo leva na esa I fofo. Ai le mawase to manga ya te o ya le fa malolo. Ai Yesu lo ye ya le fa malolo. O mai ya te o la Yesu le. O to uma o e mafatia matinga ina. O mai ya te o ne malolo o to. Praise the Lord. Ele fai ngofia la tatou savalina. E tofu al tangata masiana avenga. A fai tatou te fia o le ola e whavau. Ia ka ma fai ali a mor kako avenga. Hallelujah. Tau ma fai a mor tatou avenga. E pese le o matu ta pena mai le tai. Le asa avenga ma mafai ante we. Tu ile tua. Si ile tua le avenga le nao lo ia te oi. Ave ile tua o tinga. Ave ile tua ila na famalo longa ia te oi. Ai ole ki ole melena. Talia Yesu ke viso e be mali fa. Talia Yesu ke viso e be mali fa. Praise the Lord. O talia Yesu ke viso e be mali fa. O nanga lue mai ele o le nganga o le tua te tonu ya te. E fa malo loe. Fa munuia ya te. Ma ta pena ai oe mo le ola e fa. Lela lo tu tato pesele. Si tia la wavenga Yesu. Hallelujah.
O le lofa fa so le tua o le tato o tule na pe ni tai au ia o tato ia ile nei foi vai ngol le tato proclame o le malu tai au fa le nga haleluya o le malu tai au fa le nga o le lofa fa so le tua no i vai ngol lo fa so ma ia le tua i lo soifua me se fo yo sio wala praise the lord o lo fa so mai le tua e mese la le o la fo o lo tato maua i le aso ma le aso le fai wi tato proclame praise the lord o fai wi tato proclame le ne tai au fa fetai tele ya te to no fa fo mai fa va noi no to taimi tato te fa longo ai se au mai le fio ma pa ia le tua mo tato praise god nasi sa vali o lo mori mai mo o ma o le ne tai au o le kia o le ola e fa o le kia le ola e fa o le talia o Yesu Kristo e be mani fa praise the lord o le talia o Yesu Kristo e be mani fa fa malo atu ya te utolo fa yanga senga awali te singa o matua nai tua ai te tonu ai praise god ai lo musu mai lava le nganga o le tua le nei tai a fa na te fa fo mai le mele vele nei tai au e ve ma tai au te fa pe fo ai Yesu Kristo wa ule nei ave a o mo tala tu lo nei lo to mo hallelujah e mele si mai lo au pe fa na si le fia lo e fia fa le talo fa ta o lo e fia talia ina Yesu Kristo e ve mali I ma fa o fa te tai mai lo pune Yesu Kristo mo wi lo wa e fa mangalo ya cha o tanga tanga wa wi lo na e mali mo o le tanga tanga o le aso nei o te tuina tuai lo nei loto ya te oi o te tuina tuai lo nei o langa ya te oi ta tala tu lo loto Yesu e a feel mai lo nei loto a vea oe ma o li I ma o faula o te feel ya I le o lai fa va o umona e sa mi mo o le aso nei o te talia ina o Yesu Kristo e vea mali I ma faula I lo ola I lo swafa o te tano tuene. Whafta Yesu I lo talia ina wau, le tangata ngasa. Ia vi ia oe whawawau. Amen. Amen. Praise the Lord. Ia, ia le atua. Tato teimi leo tula mais fuman vale minute o te neli tula esfolu. Ia whafta ia te oele nana e musu ma e musu le nana o le atua. Tono e tele I whataitai o anasa e whalongo sa langona yo talinga malau fa fonga na ua musu ia I fo I lo nganga I le tai au e te fia ia I tonu o fa na o le tu praise the lord fa ftai le lava talo I le tua ia sai ni profesi falsa te o lo la ngai na le upo le tua fa malu si au ya toi ia mai haru fo e te musu atu ma tala ia tu nisi o awo mani so ai ngai la to ele talia ina Yesu Kristo e be mani fa ola talia Yesu ma wala le ola fa ai o pesele o tapire ina fo le taio e fa I o il mato por calame e o pesele o fa ngoina pe mata talia le o pesele o tonu le tu speciale la mosa e kalesia e fa kasa pe mata talia le li le sa manua ona o I tato pe ava ai ona poponga a o fetalai o faile nei mo oi hallelujah ya la fai o toile mato pokalame le nei tai au familia to fo ile mato pokalame nei ya te to sa fa pe ona fa fonga mai
ya mai se foi la tau sa komeni mai le nei pokalame mal nei au nanga foi le nei tai au ya fa manui ya le tua ya tau ya i le anga le yo le tua tiute mafai pa so se mea lo fa pe ona e au nai tono le kalesia tono lo ainga tono le nuu na fe lava o ia ya fa manui atu le tua ya tau fa fa tai tele lo komeni mai ya mai se foi le share ino le tatu pokalame ya fa so atu e foi le savali pe na ele nei tai au o me uma tatu te faia le ma vi inga o tatu tua fa te tele fa fo mai ya le watu mato pese fai wel pokalame le nei tai au le malu o le tai au fa le nganga ya le malu fa le nganga o le nei tai au ya watu mato pese le ya na tatu fai wel Penata Italia Leli Le Samanua Ona o Itato Le Avai Ona Puana Au fetalai ua faile nei moe Pe mata e talia le ali Le samanua ona o i tatou Pe avai ona puana Au fetalai ua faile nei moe Pele talia mafia fia Ile alofa mai Yesua o usau Ua ufa anau Ua fia avea moe Ele talia Ile alofa sau ufa anau Ufia avea moe Etali tonu oi pea vai Iona lima na tutu I fao Mama na tu ale mena mafuai Aua olea ua faile nei moe Petali tonu oi pea vai Iona lima na tutu I fao Mama na tu ale mena mafuai Aua olea ua faile nei moe Pele talia mafia moe Ile alofa
Wafia Abea Moe Beletalia Mafia Yaoe Ile Alofa Mai Yesua Osao Rofa Anaunau Wafia Abea Moe Wafia Abea Moe. Praise the Lord. Ia o le tātou proklame le nā whawhetaite le lava i au whawha mai. Ia ai o le awhai tātou le talo. Mātou te whawhetaia la ua whio no mātou tamā, le atua tamā, le alo, le ngāna pa ia. Ua whai uina manuia ia le sāwali e peo na e tuina i o mātou loto e moli. Whai ai mātou ma awhi au le nei tai au. Moli atu se vai malu wha le nganga i lau whanau o lo whapeo na whaafonga mai. Whaftai tamā, whaftai lau whatasi mai, whaftai lau whaunga i o mātou mawhau o mātou loto. Whaftai lau whaunga i o mātou leo, mātou nei mali whanau, mā nei matulu. Peo na mātou pese ina o vi inga i le nei tai au. Te talo lava, ia tumo mai o manuia i lunga i a te mātou. Whamanuia i lau whanau tiu te mawhaiva le nei yaso. Anga le yatu la o fio. A fai fo ye se tasi na talia ina la o fio e ve mali faola. Pe ona yelo savali le nei tai o mato fa tonga ya te oi. O ne tu o fa mole lo ngana. Ia tuli muli o ina o ia e lo mana. I so se mea e felwa ia. Ya lu mana tua o uma na talia o Yesu Kristo le le. E ve mali I faola lo na langa. Fa manuia ia te ia. Ma la sanga uma o lona soifua o na ya te oi. Tu maua ya te oile vi inga lo mato o tua. Whaftai fo I le lau o ona ya Mike Preta o lo whapea o na whafoina le nei o onanga. Ia I pēr manuia o lau o fio e mai se fo I sponsors. I la tō lo whapea o na langolango ina le tua ma foa in seleni. E tau tua ai le nei tua lau ngā wenga. O mato te talo le le ye. Whamanuia ya te I la tō I le nei tai o. Tusa malo lato lofa. Tusa malo lato wanga le lei. Tu mawatu ya te oile vi inga lo mātou o tua nei maso malava. O oa I whaababau e whaabau lava. O no Yesu te riso lo mātou whaola. Amene. Amene. Ia mai a te mātou le nei o. Te nei o wai unga whono mawhiti a mese foi ia tulmeni mawhiti. Manai mawhiti. Ia male au nanga le nei a le Global Kingdom TV channel. Ia mātou te whaatalo. Whaato whaatu ia te utou whawhitai. Tere whaafonga mai. O no le swafo Yesu. Tō wha mai amanuia. So fast forward. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and Savai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062.
Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.